Ahoklo, Karbi akhei aphan manpeng kethenei asong pulote Karbi Lammet Amei mate KLA lapen Karbi Lo Charli Asong henlo. Lasonsi Karbi Lammet Amei KLA kedamtang 1966 aningkan mahang pathekponsi Diphu Rongthe-ang along methang asai hem thirthip pen dolo. Bonta pini Karbi Lammet Amei KLA pen chekroi sar pen Karbi Lo Charli Asong KSA aphan longle chevoipontanglo. Lasonsi Aru achiklo niphai 16 Bhomta arni Diphu Rongthe-ang Karbi Lammet Amei KLA asai hem along Karbi Lo Charli Asong mate KSA aphan longle kachipi amei ingniponlo. Lasonsi ajir dingklui arni pen Diphu Rongthe-ang along Karbi Lammet Amei pen Karbi Lo Charli Asong asai hem thikup elongvetsi thekponlonglo. Bonta non abangke Lumding kedam atovarpi adunghet Karbi Lammet Amei KLA asai hem thirthip pen dokoklo apotsi kadokave chedon sar pen Diphu Rongthe-ang Karbi Lammet Amei mate KLA alongle lapen asai hem abangke Karbi Lo Charli Asong mate KSA aphansi chevoiponthutanglo. Bangso amei along Karbi Lammet Amei KLA meiphu chunbang pen chenglok klembangphu bangphi do-an lapen Karbi Lo Charli Asong mate KSA meiphu chunbang lapen klembarim bangphu bangphi atum chetongsi longle kachevoi aridak chipisi mesen pen mei pachunponlo. Karbi Lammet Amei lapen Karbi Lo Charli Asong angbong isi kachinghon angthek. 1998 aningkan ahut Karbi Lammet Amei alongle ave ako ahut nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum aphan jasemet tongsekot pen laso hem kekim kerangji aphan alongle kelang, mane longle avedetlo. Laso ahut nelitum Karbi Lo Charli Asong ameiphu barim Sar Bireswar Hanse lapen Baliram Phangcho alanglitum kamatha keme ajok Karbi akhei isi ingchoklong akhei, thirklong akhei, lasi lammet lamchong ingtangrak nangji pu kamatha pen alanglitum pini Lammet Amei aphan longle pilo 1998 aningkan. Sitame pini laso alongle along pini Lammet Amei sitame ansose pirthe along kapaphrangdun aphan pu pen ingtangbomlo, paphrangdunbomlo, lammet lamchong nangchobomlo. Laso along ilitum sitame kamathadun lapen alanglitum kamatha sitame je laso hem along pen ke pirthe ajat ta chunji lapen alanglitum sitame dak building akethe si kenangpo lapen dak library do nang, study hall do nang, dak conference hall do nang, lasonsi alanglitum akemang along pini dak alongle lang-etlo achisovet. Amatsi laso alongle achisovet pen ajoine alanglitum sitame akethe muchot aplot nangpo lapen ahem sitame the muchot nangpo, athe pirthe pen dak kevangji, dak nang survey atum ta do tahai, research atum ta vang tahai. Lasi Karbi Lammet Amei pulang ke isi Karbi akhei aphan thirklong asong pinak apotsi isi thirklong ahem akethe akangtui son do nangji pu pen ilitum kachinghon Sar Doctor Tuliram Ronghang kabor-idun pen dak ilitum aphan khei lammet lamchong kapangtangdunji aphan ilitum hem pilo, longle pilo, halaso along nelitum choro parpiklo. Lapen alanglitum laso ahem longdet pen aphi non nelitum sitame Karbi Lo Charli Asong atum sitame dak kacharli osomar atum aphan hostel lapen dak nelitum conference hall halahai ahem kekimji aphan nelitum sitame alongle achirsovet amat angbong doplut amat non future kekimji ahem along aphan nelitum sitame kesiksak dokok. Amatsi nelitum angbong laso ning keme pupu halaso 1998 asonthot nelitum Karbi Lo Charli Asong ning keme pen kipi asonthotsi pini arni alanglitum sitame ning me-et klarsap pen nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan pini longle nangchevoithulo. News report, Karbi Anglong Live.